Ah, Tempora! Woo! Omnes, woo! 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 Omnes! Audite et scribite quid comprehendis Anglice, quid comprehendis de parte prima de Caligulae Insania, Insania. Omnes, ecce, ecce. Caligula. Just writing. Caligula erat imperator tertius Imperii Romani. Erat imperator tertius Imperii Romani. Gaius Caesar Caligula. Gaius Caesar Caligula fuit ultimus vivus, non mortuus, sed vivus filius, ultimus vivus filius Germanici, Drusi Germanici, et Agrippinae, Agrippinae. Drusus erat filius Tiberius, et Agrippina erat filia Iulia et Agrippa. Ecce. Ah, familia Iuliorum Claudiarum. Familia, ecce Caligula. Gaius Caesar Caligula. Hic. Pater Caligulae erat Germanicus. Germanicus. Germanicus non erat filius, erat filius adoptatus, adoptatus Tiberius. Erat filius adoptatus Tiberius. Et filius Germanici erat Caligula. Mater Caligulae erat Agrippina, quae fuit filia Iuliae Agrippa. Iulia et Agrippa. Et Iulia erat filia Augustus. Oh, confusum est, confusum est. Familia Caligula erat ultimus vivus filius. Oh, eheu, mortua est, mortuus est, mortuus est, mortua est, mortua est. O rem tristem, o rem tristem. Gaius Caesar Caligula erat ultimus vivus filius Germanici. Et huic puero, oh, eheu, non est recte. Okay. Huic puero erant 25, 25 anni, so cum hic puer 25 anni erant, factus est proximus imperator Romae. Proximus imperator Romae. So how old was he when he became emperor? 25. Okay. Erat senex, oh, erat senex aut iuventus? Iuventus, adolescens. Iuventus. Iuventus, iuventus, youth. Iuventus, sed non senex, oh, et non puer minimus. Multi, multi homines, multi dicunt hunc puerum, Caligulam, hunc puerum, multi dicunt Caligulam nominatam esse haeredem. Quid significat haeredem? Heir. Haeredem proximum Romae. Cur? Quod hic puer Tiberio placuisse. O, et quid scimus de Tiberio et pueri? Quid scimus, what do we know, de Tiberio et de pueris? He was one of the boys he liked. Say it louder. He was one of the boys he liked. Oh, fortasse. Oh, ew. Erat familia, erat familia. Sed Caligula placuisse Tiberio, Tiberio placuisse Caligula. Et Tiberius ipse, Tiberius ipse solebat proficisci, proficisci, exire, exire significat exire. Tiberius ipse solebat proficisci ex Roma ad insulam Capreae, Capreae, quae est situs prope urbem Pompeium, sed procul ab urbe Roma. Ecce, ecce. Insula Capreae est situs prope urbem Pompeium, sed procul ab urbe Romae. Okay. Et Tiberius solebat proficisci cur? Ut, so that, ut senatores in senatu in Roma, in urbe Romae, bene regnent imperium Romanum. Non Tiberius regnabant, senatores regnabant, et senatores regnabant bene, regnabant imperium Romanum bene. Itaque Tiberius exiebat ab Roma, ut, so that, senatores in senatu imperium Romanum bene regnent. Tot annos, non paucos annos, sed tot annos. 24 annos. O, longus tempus, longum tempus est. Tiberius regnabat 24 annos. Et regnum Tiberii erat regnum bonum. Regnum bonum. Quod senatores regnabant. So how long did Tiberius reign? For 24 years. 24 years. 24 years. Tiberius reigned 24 years. Good reign or bad reign? Good. Yes. Well, what does it say? Good reign. Was he the one doing the good ruling? No, the Senate. The senators were. The senators were. Where was Tiberius this whole time? Capri. Pedophile. In Capri. Ah, being a pedophile in Capri. Ah, ita. Ita. Ostendebat mores malos in insula Capreae. O, ita. Omnes, cum Caligula imperator factus est, post mortem Tiberii, cum Caligula imperator proximum factus est, dictum est eum, Caligulam, non paratum esse regnare. Eheu. Non paratum esse regnare. Dictum est Caligulam non paratum esse regnare. What was it said about Caligula? He had no power to rule. He had no power to rule, he wasn't paratum. Able. Not able. Paratum. Estis ne parati? Ready. Ready. You hadn't been prepared. Oh, omnes, omnes. Caligula erat tam malus imperator, tam malus imperator, ut Caligula ipse esset imperator non tot annos, sed paucos annos, solum 4. 4 annos regnabat Caligula, 4 annos, paucos annos, non multos annos, paucos. How many years did Caligula reign? 4. 4. Was it so many years or a few years? Few. A few. Scriptores historiarum scripserunt illum imperatorem Caligulam, illum imperatorem ostendere se esse insanum, insanum et scelestum. Oh, quid significat scelestum? Evil. Evil or wicked. Wicked. Wait, Caligula was? Caligula. Scripserunt illum imperatorem se ostendere esse insanum et scelestum. Quomodo Caligula fecit hoc, insania et scelestum? In parte secunda te narrabo, sed nunc te dabo the homework. Omnes. Quaesita grammatica et comprehensis pars prima, non pars secunda, solum pars prima. Okay?